Di kita sa satuyang riparo aradya naman ining iba. Mauubos mi man hanggang sa matapos po kami. Sige daw. Alright. Ma-update lang po kita mga tugang. Hindi po mapadapit sa biyahe. May naghaharapot kayo sa kuya. Hindi ko na ko. Duman sa naghaharapot sa kuya, LTO nga bukas na kasi nag-MECQ Radyo-Naga. Bukas na po ang LTO, pigagyan ko sa bago. Operation na sila. Si mga maparistro, si mga makuaning student permit, ma-renew kasi ng mga driver's license. Bukas na po sila. Nagyan ko sa bago. Hali ako duman, grabing pila. Grabing tao. Amay-amay palang kaibigan Dani. Alas 6 ay kadakul-dakul po. Natenga kay sindang 15 dias. 15 dias. Ang matindi pa dyan, ang na-traffic kaya kita sabi ka tong mga yaraon po duman, sa LTO, may mga duman sa emission, bago ka kayo makalaog duman sa LTO proper office, ninda, maagi ka muna sa maagi ka muna duman sa emission. Duman nagkaka-traffic. Medyo saro nindang equipment, garo din nagpa-function. So kaipuhan nindang ayuson kay nagkabuhol-buhol ang traffic dyan. Sa sobrang kadakol po na ma-apply para ma-apply tsaka ma-renew kang sa indang registration kaibigan Dani, nagkakumpul-kumpul na sinda duman. Masyadong busy. May plano ko akong makaulay so LTO. Lalo na si Kuya, si Chief. Si Ma'am Vanny Merelles. Kang LTO-Naga. Kasi igwang mga lugar na naghihigpit ngunyan, duman sa mga lulunadan na pinaghihiling ang plate number. So duman baga mga tugang. Ang igo pong patakaran kaya kadto ang LTO, no plate, no travel. So ngunyan po, haloy na panahon, talaga po baga ang LTO ning pinag-i-issue plate number, tong plaka na mismong LTO. Po? Pero bayad. Oo, bayad na yan. Binayaran ta na yan. 400 plus baga yan. So mga bagong plates, marisi may mga dating luma nakakabit pa. Ngunyan, kadakol po ngunyan ng mga sasakyan na anas temporary ang mga plate numbers. Ang ginagamit nilang numbers, ito pong itong MB file. Diba? May MB file, may number yan. Halimbawa nga, Region 5, 00 something. Correct, So yan ang kadakulan na mahiling mo, lalo na sa mga motorsiklo, MB file po ang ginagamit na plate number as temporary plate number. So gusto ko tang maraman, pigo-honor po yan o dai. Diba? Pero ngunyan, under MECQ, kaibigan Dani, garo may mga may mga anong apod kay niyo consideration na inaapod. Pero pagka ang LTO nag-ooperate, dinadakop din da yan. Tinitikitan din da yan. Paano kaya yun, di ba? Tsaka may nagruluwasan po ngunyan. Para da makapag-provide ka ng plaka, kaipuhan mo na pirang bilyon itong budget para matao itong plaka. Ano po si pigbarayadan? Harain sa ina ito. Harain po itong pigbarayadan kan mga nagparehistro po dyan sa Indo. Tapos si mga bagong nag-apply, nabayad ito. Paano daw lain ito? Lain ka mga nag-renew na kan sa indang rehistro, pero may dati silang plate number, riribayan lang. Kasi so mga dati pong plate numbers, baga pigbarago na. Ang motorsiklo dati, tulo lang na number yan. Yan, 4 na. 4 na ba yun? 1, 2, 3, 4. Garo 5. 5. Ang sa 4 wheels po, so dating tulo, 4 na. O yan ang bago pong plate number. Or doon, dati ka na pong igwa. Ngunyan, igwa pang question, takadakol po ngunyan na mga nagbago na maski itong luma o bagong plate numbers, mayo pa. Both sabi yun, ang gamit MB file number. Okay. Sige daw. Sa aga ha, antabayanan po nindo para may makakaulay po kami dyan sa LTO. Iharaputa daw yan mga bagay na yan ha. Yung riparutang iyan sa LTO para ining mga kababayan ta dahil man maghimutok. Nagbayad na nga kami. Aluy-hali nga kan plaka. Totoo yan. Kasi itong naglipat na lamang nasa Pampanga na, inabot ning 8 bulan,
nakapag-release pa man, pero alawigon. 8 Oo. bulan. After that, Mayo na naman hanggang ngunyan. Garo si Kaibigan late Danny. na kuyan ko kaibigan Bong. Mm. Garo ang available na mga plate number na siguro nagibo na kang kontratista kung anong sistema yan. 2017 garo eh. Ano ba yan? So mga restrong 2017. Saka pa sana. Oo, dangog ko pero ano na ngunyan 2021 na baga. Wahay na daw ito. Yung gayo ka. Ano nangyari po duman? Baka ang sabi mo naman kang LTO, si supplier ninda ang may problema. Kadalasan sinasabi. Dain na naman swak sa saindang sa saindang standard. Kaibigang Danny. Paano na lang po pala sa mga hesitant magbiyarahin inulita, mayo man ngay kami yung plaka, baka dakopon kami diyan kang HPG. Pag nag-ooperate pati LTO, HPG. Tapos mga taga Metro Manila pa ang iba ha. Sinda nag-ooperate ng arog po kayan, mga kaibigan garo na ipatas. Mga taga Land Transportation Office tabi, sir. Ma'am. Sana masimbagan po ining mga kahaputan man ini kang sa tuyang mga kababayan. Irak mambaga, nagbabiyahe ka na, dapat nga ni pag nakabayad ka, itao mo tulos iyan. No? Diyan, naghahalat pa kita ng pirang bulan para ma-release po nindo yan. Garong man lang iyan sa resibo, kaibigan Danny. Nagbakal ka ng sarong produkto, kaipuhan mo, sabi kang BIR ning resibo. Bakong iyo? May resibo na kita. Dapat. Kailan, sa LTO, apan pagbayad mo, automatic sa resibo. Ang hapot, hain si produkto. Yan ang Mayo. Sige na. Tabayanan po sa akin nito ang interview ni kaibigang Danny Diyan po sa LTO, sa mga naghaharap po. Maka pwede ka mong mag-sending mga gusto nitong ihapon. Go ahead po para sa agayan mga kaibigan Ano mga kahaputan ka sa tuyang mga kababayan. Ngayon pati, labo-labo ang checkpoint. Labo-labo. Pero igong mga pulis na, okay, pigiling igaw kang arog kani, file number, pico consider katong katong pulis. How about kung itong talagang tunay na irimporsaran na po? Totoo yan. So, lalo itong may mga deputized po kang LTO. Ang policy baga ngayon, no plate, no travel. Correct. Nako, patay tayo dyan. Ay, kasalan makagilty, dahil kami pigtaltawan plate number. Di dahil ako tayo nagbiyahe, hello, binakal ko nga nito, kaya po ang kong lanodon, tapos dahil mo ko papabiyahe yun. Correct. Yun man po baga mga taga-LTO. Ano po? Bira hindi man ini ang saro pa po sa mga pigpapariparo sa tuya. Anong meaning kang tagline? Traffic augmentation group yan. Oo. Traffic augmentation group garami yan. Ini siging darako pag malimpoy. Siging checkpoint. Ano sinda force multiplier? Oo, kang Naga siguro ini yun. Grupo kang PSO siguro ini yun. Kaibigan Danny? Mayo, dahil ko nahili sa PSO yan. Dahil garo igwaman sindang opisina. Hindi lang. Pero never na nabanggit yan ni Sir Rene Gumba pag nag-urulay kami. Oo. Puro siya PNP, PSO. Amigo mo pati ini yung barangay captain dyan sa sa San Francisco Si Pading Efren. Nagkakanda traffic dyan sa may lugar na yan pag nag-ooperate. Ang kadalasan dapat yung operasyon kayan yung mga pauruli na. Yung mga malilimpoy na. Sige, try ko daw mag-agi dyan malimpoy. Try ko daw. Traffic Assistance Group. Oo. Okay. Pwede. Oo. Hindi man tag na ni yung nag-text na niyo yan doon sa inyo. Dahil mo daw ko yan. Dahil mo daw nga tag-uran, tag-edit. Taglindong sinda. Taglindong da sinda. Pagmalipoy na. Isa ang pati dyan, ang kumbaga sa team leader man ngayon kayo yung tag na iniyo. Apotong tado kayo ni si Sir Rene. Kung kang major rule talaga kayo yung mga traffic enforcement, traffic assistance group na iniyo. Ano po, pagpapariparo po kamo mga taga-taga.
mahilig man po da kamo mangbagat. Kang dati ang pigbabagat motor kang na reparo, nagbagat naman yung mga four wheel. Maski si Colonel Catan, di nababanggit tag na yan eh. Dahil nababanggit ang tag. Dahil mo nababanggit. Oo. Haputado si Rene Gumba. Kung daw saga si Rene. Oo, kung ano man ining tag na iniyo. Dan si Plupinyo, watching, listening here.